したこと、それはGet away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. My breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I try my best, but nothing turns out right. God, I need you now so dearly, 'cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been running circles, trying to get my breath. I've been trying everything I can. I ain't got nothing left. Nothing left. Nothing left.
Can you tell me where to start? I need someone to empty this heart. Any direction now would help. Let me give you a piece of advice, she said. Larger ain't bolder, and wiser ain't older. Just hold on to what you believe in. Under bridges and heavy rocks, we keep on dancing. Yes, we've traveled far, seen so many docks. But now I need to get some rest. Nevertheless, a caress, so
your wings, take off and start anew. What if I don't want to? Get larger, ain't bolder, and wiser, ain't older. Just hold on to what you believe in, 'cause everything changes and so must we. Just stay true to what you believe in, to what you believe. 'Cause larger ain't bolder and wiser ain't older. Just hold on to what you believe in, to what you believe in. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Still got your smell wrapped in my bed sheets, don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. Afraid to fall in love. A past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken I used to be afraid until I met you. I was insecure, caught up in the pain, but you showed me how to heal. Took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me
how to heal, and now I don't feel broken anymore. Numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.皆さんこんにちは、ニコです。ここまで、動画を見てくださり本当にありがとうございます。今回は、自分の過去を少し振り返りながら1年間温めてきたことについて皆様にご報告ができればと思い、こういった動画を作らせていただきました。準備してきたこと、それは、ニコライフオリジナルブランドの、立ち上げをするということです。やっと皆様に言うことができました。ずっと幼い頃からものづくりを大切にしてきた自分にとって、ブランドを立ち上げるということは、一番叶えたい夢でもありました。そして、いつも見てくださる皆様に何か恩返しになるような、形にできればと思って、一生懸命1年以上ですねかけて、自分なりに考えてきました。今までの動画でもお伝えしてきたように、私自身の人生は振り返れば失敗や挫折ばかりの人生だったなというふうに思います。でも何度失敗しても立ち上がってものづくりをする、それが自分の使命のように、私は感じています。それは生まれ持った考えではなくって家族や友人、同僚など今までの私にとってのストーリーがあって、そういった考えに至っています。なので今までの自分の過去をお伝えしないとなぜ私がブランドを立ち上げるのかというのが皆様にうまく伝わらないんじゃないかと思って少し前段が長くなってしまったんですけれども、今までのことをお話しさせていただきました。そして何を作るのかというと、自分のことを謳われる、慈しめる、セルフケアアイテムがいいのではないかと考えていまして、リードディフューザーやハンドクリームなどお家でも外でも自分がリフレッシュできるようなそんなセルフケアアイテムを準備しています。ブランド名はまだ検討段階ではあるんですけれども、コンセプトとしましては完璧な自分じゃなくても
揺らぐそんな自分が愛おしくなるような、ブランドにしていきたいと思っています。そんなテーマがニコらしくもあり、見てくださってる皆様が明日一歩踏み出す勇気が出たり、少し頑張ってみようかなというふうに思えるような、そんなアイテムになるんではないかなと思っています。もう本当にこの結論に自分の中で至るまでものすごく時間がかかってしまいました。初めはあんなものがいいんじゃないか、こんなものがいいんじゃないかと、もう本当に5回6回ぐらいもうコンセプトだったりとか、作る商品だったりとかっていうのが変わって、本当にいろんな工場に問い合わせて、できるできないとかっていうところも、ものすごく慎重に、検証をしたり、また失敗をするかもしれない、挫折をするかもしれないけれども、自分のそのチャレンジしたいというその信念を、貫くために、1年以上かけて準備の方をしてきました。本当に自分の中で皆さんが喜んでくださる、そして自分の中で納得できるものって何だろうっていうふうに考えて、今はそのリードディフューザーやハンドクリームっていう自分をいたわる商品がいいんじゃないかなというふうに思っております。その中で独りよがりなものづくりにはしたくない、そんな思いから皆様とその香り作りっていうのも一緒にしていきたいなというふうに思っていまして、こちらのイラストの壁紙だったりもずっと皆さんのご意見をいただきながら一緒に作ってきたみたいに、香りも一緒に作らせていただきたいと思っております。先ほど準備していたこちらの試香紙といって、香りが試せるカードが入っている香りのお手紙を皆様にプレゼントさせていただきたいと思っております。こちらの皆様と一緒に作らせてもらったイラストのポストカードも一緒にお届けできればと思います。もちろん無料でお送りをさせていただきますので、概要欄からチェックをしていただけると嬉しいです。こちらのイラストのスマホの壁紙もいつものようにダウンロードしていただけるので、香りのお手紙が届くまで楽しんでもらえたらと思います。このチャンネルも一人で作ってきたのではなく、皆様に育てていただいたと私は思っているので、ブランド自体も本当に世界に通用するようなレベルのブランドになれるように、皆様のお力をお借りできればと思っていますし、日本の本当に良質な職人さんのものづくりだったりとか、工場の方たちのこだわりだったりとか、そういった品質っていうのをお届けできればと思っております。本当に長くなってしまったんですが、私のこの新しい挑戦が誰かの背中を押せるような、そんな挑戦になればいいなと思っております。そしてブランドのその制作の過程っていうのも皆様に随時シェアできるように、これからも動画を作っていきたいと思いますので、これからもニコライフをよろしくお願いします。それでは暑い日々が続きますので、皆様もお体にお気をつけて、私自身もね、自分をいたわりながら一緒に頑張っていきましょう。それではまた来週お会いしましょう。ニコでした。